Jalan banget. Kenceng-kenceng mama kaget. Biarin gue SK aja ngomong biar kaget biar pada melek. Pagi-pagi. Bangun sembarangan aja masuk kampung orang, permisi kagak apa kagak. Oh, jadi di kampung lo, Bang? Pelan-pelan. Buset. Pelan-pelan, mama udah teriak-teriak. Maafin. Pelan-pelan, PA. Oh, Udah lagi nih. Apa lu kata, Bang? Gua masuk ke kampung orang permisi kagak apa kagak. Bang juga. Eh, Bang, assalamualaikum. Bang, waalaikumsalam, makan pisang di atas papan. Bang Mumu jualan tape. Siapa ini yang di depan? Tamu baru sampai. Waduh, jadi ini lu tamu baru pada sampai. Emang juga? Ayo lihat dong. Lu pada berdandan gitu pagi-pagi itu. Cakep banget ini. Emang Apa, Bang? apaan? Apa tamu yang lagi ditungguin sama juragan gua, tamu terhormat, tamu teristimewa? Pas kalau begitu. Apanya yang pas? Tamu yang lagi lu tunggu-tungguin, tamu terhormat, tamu teristimewa. Siapa, Bang? Gua. Lu. Yang Buset, Bang, model kayak lu bukan tamu terhormat. Lah terus. Tamu neraka. Nih gua gambarin lagi. Nikmat banget pagi-pagi gaplokan. Apa sih? Lu timbang begitu doang ngambek lu ah. Jangan begitu. Bukan begitu, Bang. Perih banget. Bukan apa-apa, Bang. Ya. Sekarang begini aja. Janur kuning di depan tuh banyak banget, Bang, tadi gua lihat. Emang iya lagi musimnya ini. Oh, musim kawin. Rambutan. Buset, musim rambutan. Bukan apa-apa, gua mau cek dulu, gua mau kontrol dulu. Bener apa kagak ini tamunya? Sebab gua takut namanya beda. Oh, jadi lu mau ngecek dulu, mau kontrol dulu. Lah emang juga? Takut salah gitu. Takut salah. Ya Pak Eda, lu kontrol dulu Lu sana. tunggu sini ya. Ya. Diam-diam. Ya. Jangan kemana-mana. Kagak. Waduh. Mau kelewatan. Mana? Ini. Wah. Ini Iya. yang pakai baju hijau. Kotor. Apa sih? katanya. Oh, ini putih. Wah. Ini cakepan nih. Wah, iya bener ya. Masya Allah. Baiklah kalau gitu gua tanya dulu deh ya. Bang, siapa nih? Ini rada-rada ya. Gua bilangin. Tadi gua ngomong kenceng aja gua digampar. Lu ngomong kenceng juga emang dasar. Pelan-pelan gigi gua rontok. Pelan-pelan aja. Ya Allah gagu. Salah lagi gua. Ini bagaimana ini? Oh, sedang aja. Bang, siapa namanya? Siapa? Beketer badannya gua bingung. Hah? Lu ngomong, kata gua, oh, saya udah nanya. Gua kata, Eh bang, dia gemeter juga bang, bukannya lu, bukan grogi bukan. Apa dia? Emang belum makan. Oh, gua kata kali pendera. Oh, coba tadi gua tanya. Siapa bang namanya? Tadi gua tanya sama dia. Ya. Bang, siapa namanya sih? Siapa? Walid. Walid. Iya. Ah, gua kata ini siapa ini? Waduh, Oh ini yang lagi viral. lagi ini dia nih. Waduh. Tapi kun Mas Walid mah bang, dia masih cocok jadi Walid bang. Lah terus? Yang cocok kayaknya dia nih. Ini Mana? Walid. Tuh lihat tuh. Lihat tuh. Waduh. Walid ini. Walid Nejaro boleh. Waduh. Mau diambil. Yang tuh boleh. Buset dah. Punya Walid ayu. Lah Walid kayak begini kamu ada. Lu bukan Walid tong. Lu mah. Ya, Gimana bang? Bukan apa-apa bang. Sekarang lu yang tanya. Coba lu yang tanya. Gua tanya dulu ya. Iya, lu yang nanya coba dah. Perasaan gua namanya bukan itu dah. Ah, lu kagak percayaan lu. Emang siapa namanya? Wah, itu juga apa lu salah? Siapa dia bang? Ipin. Lah coba itu. Ini sebenarnya dari mana sih dia? Itu tadi. Ya. Siapa? Namanya Arifin Yunus. Bin Ucup. Tuh. Lengkap tuh. Oh itu. Tuh. Udah berarti bener ini. Namanya doang Yunus. Oh gitu. Wah bener bang, ini berarti bener. Gue bilang lu sama juragan gue ya. Oke kalau mau bener mah. Ya juragan, ini ada tamu yang tungguin udah nyampe. Bagaimana kita suruh masuk aja bagaimana nih? Boleh, masuk aja dah kita pulang ya. Masuk aja dah. Masuk Ya. aja. Masuk. Suruh masuk aja ini. Masuk aja. Eh bang sembarangan aja. Apaan dah? Tadi kata juragan gua lu kemari pada mau ngapain? Ah, lu belum tahu. Belum tahu gua. Jadi lu mau tahu kedatangan gua kemari mau ngapain? Mau ngapain lu? Emang ke pasar beli kemiri ada awan warnanya kalem. Lah terus? Buat apa Bang Unus datang kemari kalau bukan lantaran Jaro yang ada di dalam? Waduh. Kemari lantaran Jaro yang di dalam. Bang, lantaran Jaro ada pantunnya. Apa lagi Bang? Sembarangan aja lu. Ya. Bang, tadi lu bilang ada awan warnanya kalem. Makan salak jangan sama bijinya. Lah, lantaran Jaro yang di dalam galak udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Wah, udah ada yang punya. Siapa yang punya gua mau tahu. Lu mau tahu? Ya. Beneran lo? Ya. Nggak nyesel? Nggak. Nih yang punya. Dia lagi aja. Dia lagi aja. Hah? Apa marah lu? Bukan begitu, jujur aja. Katanya jelek banget, Bang, muka lu. Gimana? Udah ada yang punya katanya. Janda banyak loh, sono. Kita pulang. Pulang aja yuk. Wah, elah. Kita udah cinta banget katanya. Apa dia kata? Kalau udah cinta mah jangan dilarang-larang. Oh begitu? Bisa, emang. Waduh. Jadi kata juragan gua kata, Ya. jangan kan kurban Cina, kuburan Islam diajiin. Nah, terus? Dan kata tuh perempuan udah ada yang punya sekarang juga bakal dijadiin. Waduh, nggak ngerti roma-romanya. Nggak ngerti dia. Masih mau dijadiin juga? Ya. Baik bang, kalau masih mau dijadiin juga mas, sekarang gini aja bang. Ya, di langit ada bintang ngasa golok yang ada karatnya. Nah, terus? Lah pasang kuping terang-terang lu dengerin bahwa perempuan sini ada persyaratannya. Wah, elah. Wah, lu sembarangan aja lu. Ada persyaratannya, Ada Bang? persyaratannya kagak sembarangan bang, bawa perempuan orang. Oh, apa persyaratannya? Oh, jadi lu mau tahu persyaratannya? Gua mau dengar Baik, persyaratannya. kalau begitu mas, sekarang begini aja bang, juragan lu beda, juragan gua beda, jawara lu beda, jawara gua beda. Nih hari di tengah-tengah kita unjuk dada, gua pengen tahu lu tunjukin lu punya jawara. Mana lu punya jawara? Oh, soal jawara bang, tenang bang. Gua ada jawara. Oh gua. ada lo. Eh, dong. Oh, Buset, bocah bawa aqua lu suruh maju. Gua di belakang lu bego. Lah, tadi lu sini. Gua di sini. Lu ngilang aja tuh bang jawara gua nih. Oh lu, Ya, buset, oh lu jawaranya. Baik bang, satu lagi. Ya. Sekarang begini aja. Paling enak membeli baju, ada udang nyelip di batu. Kalau emang lu maksa masih mau maju nih, lu hadepin gua punya palang pintu. Wah, elah. Waduh. Palang pintu nih. Lah, palang pintu. Palang pintu gua ada pantunnya. Oh ada pantunnya? Iya, Apa Bang, tuh? Pulang bawa batu ke Jakarta bawa lilin. Nah, terus? Jangankan palang pintu, palang kereta lagi habis gua jebolin. Waduh, tahu Nah, lu palang kagak tahu kereta. kemarin, Lu jangan diem aja apa? Main di main ke patung lah. Buset deh, bayaran paling gede main diem aja. Palang kereta. Hah? Lu Palang nggak tahu kereta? Ayam siapa palang keretanya habis hancur semua. Waduh. Nggak tahu lu siapa itu? Siapa itu bang? Lu kagak tahu. Gua kata elu kali yang hancurin. Sekarang begini aja bang, palang kereta di pasar minggu apa lu kata lu punya nih, gua lu tunggu nih. Ayo, tong nih tong nih, gue punya. Ini baru. Tuh. Kecil amat. Lah, kecil bukan sembarang kecil bang. Ya enggak, tong, pantunin tong. Eh bang, ke pasar membeli sawi, membeli ke pepaya nggak ada biji. Kenalin nih anak Betawi jago silat dan mengaji. Eh bang, gulali gula Jawa mie tek tek kayak penyet. Gua geli gua ketawa muka lu kayak ketek monyet. Loh. Loh, ini mah ada. Mandi makanya mandi. Udah lu bagi dua, nggak bisa emang. Buset, Eh tong, gua ada tong. Oh, kalau udah ngeluarin adatnya tuh. Oh, udah tong, jam banyak. Waduh, pakai golek dia. Oh, oh golok. Udah ganti berarti. Bang dari sononya. Waduh. Udah tong, jam banyak. Baterai lobet lagi. Ngecesnya lama, soalnya soak. Iya. Iya, udah jangan Kata robot-robotan Tuh, kali. udah bang, segitu aja katanya. Enggak juga lu. Itu baru bijinya, ntar isinya. Oh gitu. Lah, emang juga. Eh bang, lu punya masa gua kagak? Mana lu? Nih, dong dong. Wah, itu. Ya. Wah, lu punya, lah gua juga punya. Nih, tuh, apa dia kata tuh? Biar Walid yang turun tangan. Cuy. Eh bang, makan buah-buahnya busuk, minumnya air aqua, lu jangan coba-coba masuk ini wilayah punya gua. Songong amat, kita agak dibolehin masuk katanya. Emang kalau begitu kata lu, makan buah-buahnya busuk, minum air aqua, biar kata gua dilarang masuk lah setelah gua. Lah kok lu songong bang, terlalu baik. Eh bang, makan nongol kalau ujung tempat-tempat lu jangan berani nongol kalau nggak pengen patah bang. Apaan sih goblok? Dia ngomong apa sih? Dia ngomong apa sih? Itu gua kagak tahu dah. Emang kalau begitu ada hujan hati, ada angin hati-hati lu masuk angin. Kalau emang lu bersikeras mau nantangin terpala lu gua kantongin. Pala lu dikantongin, Tong. Coba itu. Wes, awas, mic orang hancur. Mahal ini mic-nya nih. Bagaimana jadi bang? Nah jadi. Lu lihat nih, Tong. elah. Udah. Segitu doang. Jagoan lu segitu doang. Hah? Jagoan lu segitu doang. Lah jagoan lu itu kagak lihat. Lah jagoan gue ini. Lu kalah dong. Kalah. Gua ngajak lagi lu besok lu. Kalah mulu kalau main gua bingung. Ah, saban hari main Iya. jatuh. Saban hari main jatuh. Loh, lu pakai ngomong sih ya. Iya. Udah Tong, lu maju Tong. Maju dah. Bang, binatang terang namanya kunang-kunang di tempat sepi dia kelayapan. Terang aja dia bisa menang dari pagi, dia belum sarapan. Sama gue juga belum. Gua kata apa? Eh bang jalan-jalan ke depan berangkat habis johor. Kalau gua udah sarapan bentar lagi gua bikin kojol. Buset, lu pengen bikin kojol gua? Nah iya, ngapa Eh gua bang, sarapan cing gua jualan. eh bang. Cing gua Oh, jualan. Cara gua kalau isinya jualan ke rumah buah risol. Coba risol. Eh bang, kalau kata lu jalan-jalan ke depan habis johor bangun pagi sebelum subuh. Apa kali? Sebelum lu bikin kojor, lu duluan yang bakal gua bikin rubuh. Lu kagak takut sama gua. Lah, Bisa badan gua ke badannya gedean gua buset ini. biar gede, biar lu gede juga gantengan gua. Tenang aja. Udah bang, kalau usah lama-lama bang bikin gua kopi pahit, jangan sekali-kalinya lu gulain. Ya. Gak bakal sampai 5 menit, lu duluan bakal gua kalahin. Oh, pengen ngalahin gua. Tenang aja juragan. Eh bang paling enak makan sopi gak anak capung terbang di awan. Capung, Pantun mantun, bego. buset. Digampar lagi Jangan aja. nanti bang lu bertiga sekampung lagi bakal gua lawan. Buset orang semua itu. Capung lu tolol budek bego lu. Gua kira orang semua. Gua kira orang semua itu. Buruan tuh. Bebe. Ajar Tong. Masa kagak masuk juragan lu? Waduh. Tuh. Masa jagoan gua Ya, eh. kalah lagi nih. Sona juragan lu. Emang lu di mana sih sebenernya? Ya elah. Lu masa kalah lagi aja Tong? Jangan bikin malu. Waduh, Bebe Tong banyak bocah ah, ngeri Bebe ah. Bebe, Bebe. Wow, so. Ngeri. What? Weh, weh, stop. Weh, weh, weh. Buset deh. Weh, weh. Jangan coba itu, eh. Lah lu. Gimana sih? Jadi yang mau kawin gua yang berantem. Ah, coba itu. Lanjut ini. Coba tambahin terus. Coba itu. Wes, Mirto, weh, wes. Eh, bola Tuh. gua rebut ya. Ntar cewek lu yang gua ambil. Lah coba itu. Lah gua habis diputusin gimana? Gua kesini ntar sama cewek lu gimana? Lah coba itu. Astong, Bebe Tong, Astong, Bebe. Leher Tong, belah leher enak. Wes. Iya. Wes, weh, weh, weh. Ah, Aduh. Aduh. apa kata gua? Gua kata gua apa? Pulang kan lu? Jangan. Ah. Nih dia, jangan dikasih dia mah. Pulang. Jangan. Pulang. Enggak, Dos, pulang, Dos. Tuh. Laganya doang. Jadi kalah. Kalah. Lah. Lah gimana sih? Lanjutin. Tambahin dulu. Buset, masih tambahin lagi aja. Eh bang, Apa? jawara-jawara gua lu tumbangin boleh bang? Lah terus, Ini gua tandonannya. lu tandonannya? Ya. Nih, layarnya kalau mau tahu. Lalu layarnya. Lah emang juga, biar kata tes darah penghabisan. Rame sekalian dah. Yang jauh mendekat, yang dekat merapat. Ayo semua kemari, kemari. Semua kemari, kemari, kemari semua. Tukang dagang lu. Lah, ngapa sih emang? Lah itu. Buset. Eh, sekarang begini aja bang. Ya. Paling enak ke rumah Po Juju, Po Jujunya lagi dandan. Ya. Nah kalau emang lu maksa masih mau maju, nih liatin dulu gua punya badan. Oh, gua udah ngadepin lu punya badan. Badan gua nih, lu lewatin. Emang paling enak sayur sawi, undur-undur kakinya patah. Lu kenalin gua anak Betawi, kagak bakal mundur walau selangkah. Wah begitu? Ya. Baik, kalau emang lu nggak mau mundur mas, sekarang gini. Apa lagi? Ada lagi lo? Lah ada lagi gua, Oh Bang. apaan? Nggak pakai lama bang, di Cikarang yang banyak acara, ada Bang Agi baca koran. Sekarang lu bisa bicara, sebentar lagi gua kirim kuburan. Belah bor bocah am songong amat ya. Iya ya. Buset, makin bobo kuburan. Sekarang begini aja bang. Ya. Tadi kata lu bang Haji baca koran. Kalau kata gua bang Iwan mentan jidor. Terus sebelum lu ngirim gua ke kuburan, lu duluan yang gua bikin kojor. Buset, kagak ngerti lu bang. Lah, kagak ngerti gua. Eh bang Krukut, Tali simanan. lu pikir gua takut? Nih lu lihat gua punya mainan. Dikit aja, jangan banyak-banyak. Ayo tong, mainin tong. Itu aja bang, yang banyak. Ada nyontek lagi. Dari awalon nih bang. Ini gua gedor. Tuh. Tolong aja nih. Kagak ngerti apa tuh. Udah balik dah, balik, balik, balik. Ah, gede doang kalah. Udah balik. Gimana? Enggak. Ya, Lu sabar. belum mati, belum. Buset. Lah, lu yang mati gua dapet basic. Ayo. Ini aman lu. Cepetan. Bagaimana? Gak jadi terus. Gua masih maju. Ya. Set, eh. Jadi terus gua mah. Jadi. Jadi terus. Hop. Lah, mau kemana? Hah? Lu mau kemana? Ah, tuh, tuh, lihat tuh. Apa emang? Tuh, tuh, tuh. Ya. Boloknya tajam banget. Emang Lu apa? Lu tahu banget dia. Ya, nggak apa. Boloknya Taruh biasa. leher gua jangan diginiin. Nggak apa emang? Gak takut mati? Lah takut gua. Udah nggak apa-apa. Lah gua seneng. Bapak dapat job. Ayo. Ini jangan sampai wali gua bacok nih. Eh, lu masuk dah. Gua mulu yang dibacok kan. No, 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 Kak. Eh, gantian no. Dia diem dulu aja no. Yo, dia no ini. Ini ngapain ini? Ayo. Gua kayak nontonin kali-kali Ini bocah kayak nonton aja ya? Iya. Enak Oh, banget siapa ya. yang memang siapa itu, Bang? Ini siapa sih dia? Lau. Buset deh. Kata gua gapura kali itu. Makanya. Eh bagaimana nih bang? Lah, jadi terus, Bang. Lah, jadi terus. Ya. Buset deh. Pak RT, Pak RT. Ini ada apa Pak RT? Nggak bisa bisain ini. Biarin. Biarin. Garing kata Pak RT nya, Bang. Garing. Berantem resah, Terus. berantem. Emang resah ngatin orang datang. Bolok gua hancur digituin. Buset deh. Bah! Sah! Bah! Ah! Tenang juragan. Up. Sah! Bah! Bah! Sah! Bah! Ah! Ngalah dia nih. Masuk lu. Kita mau apain ini? Kita apain ini? Eh bang, tadi gua kesuruh ngadep, gua suruh ngelewatin lu punya badan. Gua lewatin. Buset. Sobat abang lu ini. Buset. Kata dia suruh lewatin. Abang lu tetep dia. Aduh, bang, bener-bener nih bocah. Aduh. Gimana bang? Bagaimana bang? Serombongan gua udah boleh pada masuk belum? Salah gua itu. Eh, lu. Jagoan lu udah gua kalahin sampai lulunya gua injak. Baik bang, kalau begini gua akuin kekalahan gua. Ya. Ampun dah gua nyerah dah bang. Ya, udah siang juga, kesian nganten juga, rombongan kesian. Sekarang begini aja gua akuin kekalahan gua. Tapi sebelum gua tutup, gua mau tahu dulu nih bang. Iya, ya gua mau dengar dulu. Tadi silat udah, sekarang ngajinya gua pengen denger. Oh, lu pengen denger? Gua pengen denger bang. Ini gua denger. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa adim wa an'im wa tafaddal wa barik. Udah, ini mah matiin tuh. Bijalal. أسعد العرب والأجم وإمام طيبة والهرم وترجمني باللسان الكدم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ذي القشرف يا رب ذي القشرف يا رب ذي القشرف يا رب يا رب وكرما وتعظيما ورفعة ومحبة وبرا ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر العلي والقدر جانب ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي الحسن ثم الحسين وبقية الصحابة وقرابة رسول الله أجمعين.